En holl ez eus 577 kannad, met n'int james an holl asambles amañ, kazi james. Marteze int amañ pa vez votet ul lezenn pouezus-tre, pe pa vez votet evel l'état d'urgence, petra evel-se quoi. Petra? Votin al lezennoù bras. Ya, ya, diouzh ar meurzh. Tout an dud. Kazi tout an dud. Kazi tout an dud. Mank a raio marteze 50, n'ouzon ket. Mais ça dépend. E setu ma Se zo ur sort kegin ar vro, ma. E vez miton maintenant. C'est ça, c'est mar miton normalement, ouais. Ok. Tu dé oa zo amañ, tu klei a zo du-hont. E keñver ar prezidant eo. Ya, ar gouarnamant a zo en traoñ. Ouais. Non, bet bah, pas, pas ur gouarnamant deus an tu kleiz, ur gouarnamant zo gwelloc'h deus an tu-mañ, pas ur gouarnamant deus an tu dehou, gwelloc'h deus an tu-mañ. Mais enfin non, ar gouarnamant zo amañ, ouais, ouais. Bon, ya evel ma lâr an holl, hein, bihanoc'h eo eget ar pezh vez kredet er skinwel. Met 'benn ar fin e c'heller lakaat kazi mil den amañ. Hein. Kazi 600 kannad gant ar, gant ar ministred amañ, gant an dud a labour, gant an tud a zo tro-dro, ar gazetennerien a zo du-hont, ar gweladennour a zo amañ, tud deus, deus an estren a teu amañ pa 'z eus délégation deus ar, deus ar deus broioù all. Hag bah, setu quoi. Neuze an tu dezho a zo amañ, peogwir vez bepred lavaret deus an tu dezho e-keñver ar prezidant, pe an tu kleiz e-keñver ar prezidant. Neuze an tu dezho a zo amañ hag an tu kleiz a zo amañ. Paul Molac a zo dre amañ. Hop, e-kreiz, ouais. Hag ar, al lec'hioù a zo rannet dre, dre strollad politikel. Bremañ ez eus pemp strollad politikel, met a-raok p'on eus kroget war c'hwec'h, hag amañ peus ar, ar gomunisted a zo amañ, ar sozialisted amañ, an ekologourien a oa e-kreiz, hag ar pezh a lavaret ar radikaled ivez e-kreiz, hag amañ pour an UDI goude, hag amañ tout ar pezh zo amañ, voilà, republikaned quoi. Front National. Hag bah, du-hont. Er c'horn. Er c'horn emaint. Daou, ya, kazi tri peogwir eus unan all hag a zo anvet Bompard hag a zo ivez. Hein? Davanter. Ya, davanter, ouais. Tu deo amañ. Tu deo amañ. Ouais. Peogwir tu deo e-keñver ar prezidant. Ouais. Ar bankoù ar ministred a zo amañ, just direct, ba lec'h m'emañ hag bon, vez gwelet ar mikroioù a-wechoù un tammig c'hoariet ganto. Ha ma weler mat ez eus un tamm, ez eus e pep lec'h, ez eus boutoñs amañ, ez eus ter boutoñs war pep war pep lec'h. Hag gant ar boutoñsoù-mañ e vez votet gant ar gannaded, met bez' eus muioc'h moaien da votiñ. Gallout a rez votiñ gant an daouarn, peus a lavaret à main levée. Se zo, n'ouzon ket, 90% eus ar vochoù a vez graet evel-se. Peogwir ez a buan-tre, gallout a, gallout a rez kaout, n'ouzon ket, 600 vot en un devezh, quoi. Neuze ez a buan-tre, buan-tre, buan-tre. Hag ar votoù evel-se gant an daouarn, n'ouzer ket piv a vot. Evit petra? Me ar prezidant hag a zo a-us a oar e-lec'h pelec'h emañ ar vrasañ niver quoi. Normalement ar vrasañ niver zo bepred deus an tu bah, deus ar gouarnamant quoi. Neuze me a-wechoù en em kuzhet en em kuzhat a ra an dud a-dreñv ar ridochoù hag mont a reont e-barzh evit ober un taol quoi. Mais 'vel-se 'vez graet. A-wechoù e c'hellez votiñ gant ar, ar pezh a zo un scrutin public, gant ar boutoñsoù. Bez' eus unan a zo pour, contre, abstention. Hag eo peuzia ter-eilenn evit votiñ, hein, 'vel 'm eus lâret deoc'h, le scrutin ouvert, le scrutin est clos, boum, setu quoi, hein, peus ket, peus ket amzer da... Ha ret eo d'an holl distreiñ d'e vlas, d'e niverenn. Pa vez votet evel-se gant an daouarn e c'hellont mont e-lec'h o deus c'hoant, peogwir a-wechoù ez eus nemet 15 den e-barzh. Vefe unan amañ, unan amañ, unan amañ, unan amañ, unan amañ. Ve diaes neuze an holl a za un tamm e-kichen dindan evit, evit ma vefe aesoc'h en em gompren evit kaozeal etrezo a-wechoù. Neuze met pa, met pa vez ur vot scrutin public e ret dezho distreiñ. Hag ar vot publik amañ e c'hellez kavout goude. Piv 'neus votet petra ha piv oa amañ. Amañ 'peus an anv hag petra 'neus votet ya evit a-enep pe enep-tu quoi. An holl hag a zo amañ 'vez gwelet o anv, 'vez gwelet petra o deus votet hag n'o deus ket ar gwir bremañ votiñ evit un den all. A-raok o doa an droad da gaout da lavaret un délégation. Bremañ n'o deus ket mui ar gwir nemet evit ar vochoù diwezhañ war an holl lezenn, war ul lezenn a-bezh hag a vez graet diouzh ar Meurzh pe diouzh ar Merc'her goude kreisteiz. Evit votiñ ul lezenn a-bezh, gallout a rez votiñ evit un den all quoi. Mais mod all 'peus ket 'peus ket 'peus ket tro quoi. Neuze amañ a-us 'peus ba kador ar brezidant hag e burev. A-dreñv ma weler ar skinwel 'peus tud a-dreñv hag zo zo penaos lavaret fonctionnaire deus ar breujoù a zo sekretourez jeneral hag ar sekretour deus ar breujoù hag a zo an daou penn brasañ deus ar breujoù quoi. Hag int a zo amañ evit sikour ar prezidant pe an eil prezidant gant, gant ar reolennoù quoi. Peogwir zo reolennoù strizh hag a-wechoù zo reolennoù diaes a-walc'h. Pa vez graet an divizoù, an den a goulenn ah mais 'meus ket bet tro da votiñ, pe c'hoant 'meus a vefe c'hoant 'meus komz war an dachenn-se, met 'meus ket tu. Enfin bon, voilà, zeus ar reolennoù, al levrenn, al levrig eus ar reolennoù zo evel-se. Neuze int a oar an holl reolennoù dre eñvor. Hag evel-se e c'hellont sikour an eil prezidant pe ar prezidant evit ma m'ez afe mat ar seañs quoi. C'hwec'h miz a-raok n'o doa skinwel ebet. N'eo ket evit en em gwelet, hein, pa n'eo ket France 3 a vez tremenet amañ. Ar pezh vez tremenet amañ eo roll an artikloù, al lezennoù, ar kemmadurioù, roll an dud a raio ar goulennoù evit gouzout e pelec'h emaint. Evit gouzout e pelec'h emaint. Ni hon eus ur skinwel evel-se e-barzh pep burev eus unan evel-se. Neuze gallout a ran me ivez heuliañ al labourioù deus ma burev. N'eus ket da vont e-barzh bepred. Ha diaes a-walc'h evidomp gallout a reomp mont e-barzh met nemet a-dreñv amañ, ar c'hostoù amañ. Gallout a reomp mont a-us amañ pe a-dreñv met na c'hellomp ket mont e-barzh evit bezañ gwelet quoi. Ar skinwel n'eus ket ar ger. Dindan ar burev ar prezidant peus burev ar pezh a vez lavaret an orateur quoi, an dud hag a deu amañ d'ober o da lâr ar pezh o deus da lâr quoi. Hag dindan, lec'h m'emañ ar gadorioù, eo servij ar rentañ-kont. An dud hag a zo amañ evit skrivañ, evit ober dre skrid ar rentañ-kont de tout ar pezh a vez lavaret amañ. Alors enrollet e vez gant ar skinwel ha gant ar mikroioù, met 'vez ket klevet tout. A vez ket neuze an dud hag a zo amañ, servij ar rentañ-kont, a skriv pep tra. Ar pezh na vez ket selaouet er mikroioù a-wechoù peogwir an dud a tarsi ar re all, lârout a reont traoù a-wechoù un tamm sod. Mais evel-se ez eus pep tra hag a zo graet dre skrid ha tout ar pezh a zo lavaret amañ a vo er rentañ-kont goude. Ar rentañ-kont a c'hellez adkavout anezhañ n'ouzon ket c'hwec'h eurvezh goude war internet ganeomp quoi. C'hwec'h eurvezh war an intranet ganeomp, n'eo ket an hini diwezhañ, met goude n'ouzon ket seizh pe eizh eurvezh eo war an internet publik quoi. Evit adkavout tout ar pezh a zo bet divizet, votet, komzet er breujoù quoi. Setu ar gouloù a zo faos. N'eo ket gouloù non, non, non. N'eo ket an oabl. Zo gouloù faos. Hag ar gouloù a zo ba, sklaeroc'h diouzh an deiz hag penaos nebeutoc'h sklaer eo diouzh an noz evit ma c'hellfe heuliañ un tammig ar gannaded, ar sikl. Ouais, non, non, bah, lakaet a vez gouloù melen, quoi. Se zo gouloù gwenn, met diouzh an noz e gouloù melen, quoi, evit ma vefe un tamm. Mais echu a ra diwezhat, pa Da 1 eur mintin. Ya, krog a ra da 9h30 mintin, echu ra da 1 eur, adkregiñ ra da teir eur, echu ra da eizh eur, adkregiñ ra da 9h30 hag echu ra da 1 eur. Se zo 'vel-se. Neuze, ha pa echuez amañ da 1 eur mintin, goude ret dit adkregiñ ba gant an emvojoù, ar c'homision ha tout se, a-wechoù da eizh eur. A-wechoù ez a pelloc'h eget 1 eur mintin, met ret eo goulenn un aotre ispisial. Evit lezennoù bras evel petra? A-hed an noz. Ge a-wechoù. A-raok, met 'vez ket mui graet, enfin. Klask a reont ober nebeutoc'h peogwir koust a ra kalz. Ya, peogwir ret eo paeañ ar servijoù ha tout se, hag se zo prizioù uheloc'h peogwir eo diouzh an noz. Hag klask a reont bremañ echuiñ bepred da un eur, pe d'ar muiañ da un eur hanter. Me a-wechoù, pa 'z eus lezennoù bras-tre hag ez eus kalz a dra da lavarout evel... Ouais, bepred eo digor, tout a zo digor. Ouais, ouais, ouais. Bah, tout a zo digor betek ma vefe echu amañ. Echu, ya. Tout a zo digor, an tavarn, ar, penaos al levraoueg, an ti-post, diouzh al lun, diouzh al lun e krog da pidereur peogwir ret eo reiñ an amzer d'an dud da zont. Krog a ra da bidereur goude krechte, met echu a ra da un eur ivez. Hag diouzh ar meurzh ha da merc'her, n'eus ket diouzh ar vintin peogwir ar meurzh eo ez eo an amzer evit emvojoù ar strollajoù hag a zo bet graet e-barzh salioù all. Hag diouzh ar merc'her mintin ez eo emvojoù ar c'homisionoù. Neuze n'eus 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 prantad ebet amañ. Mais goude, pep deiz, eo diouzh al lun betek ar gwener. Normalamant, mais d'an nebeutañ meurzh merc'her yaou, Mais, mais ar vrasañ eo ya diouzh al lun betek ar Gwener quoi. Setu perak a-wechoù an dud a goulenn diganeomp eh n'eus den ebet e-barzh, met n'eo ket peogwir int e-barzh e labouront benn ar fin. Peogwir ez eus kalz, n'ouzon ket pegement emvojoù e-kichen e pep lec'h, emvojoù ar c'homision, emvojoù redi d'ober evit n'ouzon ket prientiñ ul lezenn, emvojoù neuze a-benn ar fin ne servij da netra e vefe An holl kannaded e-barzh evit a-wechoù peus lezennoù a zo bihan-tre a-benn ar fin hag n'int ket gwall interesant. A-benn ar fin, memes ma 'z eus 15 den pe 50 ez eo bepred ar memes penaos an nerzhioù politikel a zo bepred ar memes. Me vo bepred muioc'h a dud deus ar vrasañ niver, deus tu ar gouarnamant eget deus an tu all. Se zo labour ar strollad sokialour, ma peogwir int o deus enfin o doa ar ar galloud kaout bepred unan, unan muioc'h eget, eget, eget an tu all quoi. Se zo labour quoi. Setu. Hag pa zeus pa, pa vank un den, ba, ba, kas a reont SMS-où pe pellgomz a reont dezho war zo bireo, ha lâr a reont oh, ret eo dit mont e-barzh peogwir n'omp ket trawalc'h quoi. Setu, setu penaos 'vez graet quoi. Ouais, ya, mais ben ar fin, taolioù, se zo taolioù a vez graet evel-se, mais ben ar fin ar gouarnamant n'eus bepred a N'eus bepred ar galloud, ar gouarnamant a c'hell ober ar pezh 'neus c'hoant. Ma ne blij ket dezhañ ur vot, ma peus c'hoant, ma ne blij ket dezhañ ur vot, gallout a ra goulenn un eil vot pemp eurvezh goude pe div devezh goude evit advotiñ hag an deiz-mañ e lakao an dud hag a zo a-du gantañ da votiñ da cheñch ar pezh a vo bet votet a-raok. Petra eo labour Ah. Petra eo al labour ne deus ket graet? Ba prientiñ, ya, ba prientiñ al lezennoù, skrivañ Skrivañ diskourioù, mais skrivañ kemmadurioù d'al lezennoù, pezh a vez amandement, skrivañ al lezennoù, skrivañ ar goulennoù dre skrid pe ar goulennoù dre gomz, prientiñ e vojoù, ober gweladenniñ evel-se, gant tud eus ar pastell-vro, tout ar pezh a zo ivez communication, ar pezh a zo Twitter, Facebook e koñchoù, e lec'hienn internet, skrivañ d'ar mediaoù communiqué de presse, petra c'hoazh, respont d'an dud hag a skriv deomp dre, dre skrid, dre lizhiri pe dre veil, respont d'ar bellgomz, ivez ba, kas war-raok ar pezh a zo deiziataer ar gannad, enfin bon, kalz a tra zo da ver. Ouais. Bah, se on eus bet kalz a labour. Ya, ni, bah, on eus skrivet, ouais, on a skrivet bah, an diskourioù hag on a skrivet kalz a kemmadurioù, on a graet hag an artikloù hag goude an emvojoù evit ar pezh zo lavaret donc klevadurioù audition evit evit klevet an dud hag a zo spesialisted de Hag adorioù pa vez gwelet an traoù aze gant pa vez ar ministred. Amañ eo skrivet machin des ministres. Pe... Banc des ministres, ouais. Banc des ministres, banc des commissions, gay. Mais gwelet, enfin, na c'hellez ket gwelout, gwelout a ran unan, mais commission, ministre, commission, mais war, war ar c'hoad e skrivet. Ah, si, je crois qu'ils ont. Ma zez deus an tu-mañ e c'hellez gwelet, mais ouais. Setu. Hag ez eus ivez tud hag a hag a ra penaos lavaret ar servij ma peus c'hoant a zo an huissier quoi. An dud a zo e du, ma gweler anezho gant ur chadenn amañ hag un queue de pie ha tout se. Int a dremen amañ evit, evit reiñ dezho da evañ a-wechoù pe reiñ ar paperioù deus al lezennoù, ar c'hemmadurioù pe ivez pa deus ur gêrig da gas ar ministr int a za da gemer anezho, da, da reiñ dezho tout se quoi. Ha ma 'z eus ur gwallzarvoud int a zo amañ evit, evit ma vez ket reuz quoi. A-wechoù 'z eus bet un tammig reuz. Peogwir an dud o doa tremenet un tamm re amzer er buvette hag zo deuet amañ. Mais ouais. Ar prezidant zo, zo uhel? Ya, an uhelañ. Ben ar fin, ar prezidant a zo er memes leve eget an, an uhelañ deus ar gannaded. Evel-se n'eo ket uheloc'h eget ar re all. Zo ar prezidant, mais e-touesk ar gannaded all. Neuze n'eus ket unan hag a zo a-us ar re all. Setu. Ar roue vefe ben ar fin. Bah ar roue vefe a-us, uheloc'h quoi. Mais... ouais. Mais Ha dindan evit, evit komz? Ya, dindan evit komz. Ha dindan eo an dud a ra rentañ kont. Hag an huissier de e-kichen, ouais. Setu. Bartolone n'oa ket morzhol, met n'oa penaos ur bagetenn amañ, bagetenn koad, hag ar re evel-se là. Ya, ya, ya. Na, pa, pa, ya, pa, pa kemerint re a amzer evit komz, peogwir o deus amzer da gomz. Ya, ya. Répondre a war ar morzhol marteze. Hein. Ba, 'meus ket gwelet morzhol me gantañ. Meus soñj oa morzhol gant, gant ar re all a-raok, mais gantañ, 'meus james gwelet ur morzhol. Mais, Répondre a oa. Ja. Da, ouais. Non, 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 ar publik n'eus ket ar gwir da fival, kaji. Ar publik n'eus ket ar gwir da gomz, n'eus ket ar gwir da fival, n'eus ket ar gwir da... Gallout a ra ar publik bezañ amañ, da selaou nemetken, mais... Azet? Azet, ouais, evel-just, ouais, ouais. N'eus ket ar gwir komz, n'eus ket ar gwir kemer poltriji, peus ket forzh penaos peus ket ar bellgomz, ret eo leuskel anezhañ dindan, peus ket ar gwir ober traoù hag a lakfe da gred out a-du pe a-enep ar pezh a vez lavaret e-barzh.